Тӗп хулари ача-пӑча клиника больницин ӗҫне те улшӑнусем кӗртме тивнӗ. Стационарта чир шала каясран тӑхтамасӑр сиплемелле пациентсене кӑна йышӑнаҫҫӗ, поликлиникӑра медосмотр ирттермеҫҫӗ. Участокри педиатрсем вара киле ҫӳренисӗр пуҫне онлайн мелӗпе консультаци параҫҫӗ. Хулари ача-пӑча клиника больницинчи педиатрсем иртнӗ эрнере ашшӗ-амӑшӗпе онлайн мелӗпе ҫыхӑнма пуҫланӑ. Кунне 5-7 ҫын шӑнкӑравлать. Вероника Николаева ачисемпе дачӑна кайнӑ. Килте пулмалли тапхӑр вӗҫленсен тин хулана таврӑнасшӑн вӗсем. Хӗрарӑм сӑмахӗпе кӗҫӗн ачин варвитти. Валентина Яковлева педиатр ача мӗн ҫине ӗҫнипе, унӑн ӳт температури мӗнле пулнипе, хӑйне мӗнлерех тытнипе кӑсӑкланчӗ. Тӗрӗс диагноз палӑртса эмел сӗниччен амӑшне ачана кӑтартма ыйтрӗ. Тухтӑрпа интернет урлӑ ҫыхӑнса калаҫма май пурри ашшӗ-амӑшӗшӗн пысӑк пулӑшу. Консультаци кӑмӑла кайрӗ. Валентина Николаевна питӗ лайӑх ӑнлантарса парать. Ӑҫта мӗнле лечить тумаллисене, мӗнле препарат памаллине, мӗнле дозӑпа памаллине. Ман виҫӗ ача, виҫҫӗш те Валентина Николаевна панче вӗсем. Мӗнле пулсан сиксе тухсан Валентина Николаевна тӳрех шӑнкӑравлатпӑр эпир, вӑл пире усӑллӑ сӗнӳсем парать. Тухтӑр сӑмахӗпе пач курман ачана интернет урлӑ пулӑшу пама йывӑртарах. Ҫапах та хальлӗхе участокри палланӑ ҫемьесем кӑна шӑнкӑравлаҫҫӗ. Ҫак онлайн-консультацинче ҫемьене питӗ лайӑх пӗлнипе, ачана пӗлнипе эпӗ эмелсене, вӗсене мӗнле памаллине, хӑҫан памаллине калама пултарайратӑп. Ҫемьене эпӗ питӗ лайӑх паллатӑп. Кӗҫӗн ачине Есенийӗне вӑл ҫулталӑк та 3 уйӑхра кӑна. Эпӗ ӑна ҫуралнӑранпах пӗлетӗп. Ача мӗнле ҫитӗннине, мӗнпе чирленине, мӗнле чирленине пӗлсех тӑратӑп. Тухтӑрсен сӑмахӗпе шӑнса пӑсӑлнӑ ачасен йышӗ халӗ самай чакнӑ. Ҫакна вӗсем килтен тухманнипе те сӑлтавлаҫҫӗ. Поликлиникӑри педиатрсемшӗн ашшӗ-амӑшне онлайн мелӗпе сӗнӳ-канаш парасси ҫӗнӗлӗх. Анчах ача йывӑр чирлесен интернетпа е кӗсье телефонӗпе ҫыхӑнса калаҫни ҫителӗксӗр. Ун пек чухне педиатра киле чӗнеҫҫӗ. Кирлӗ пулсан ачана стационара вырнаҫтараҫҫӗ. Хальлӗхе специалистсем медосмотр тухакансене йышӑнмаҫҫӗ, ку е вӑл чире пула килнисене кӑна тӗрӗслеҫҫӗ. Халӗ кунти коридорсем пуш-пушӑ. Малтанхи пек черетсем ҫук. Ҫак тапхӑрта ҫавӑн пекех ачасене прививка тумаҫҫӗ. Кӑҫал кунта юсав ӗҫӗсем пулнӑ. Пуш уйӑхӗ тӗлне ҫурта тӗпӗ-йӗрӗпе ҫӗнетнӗ. Пӗчӗккисене илӗртес тесе стенасене илемлетсе сӑрланӑ, вӗсем ҫумне теттесем ҫирӗплетнӗ. Пӗлтӗр поликлиникӑра кӑкӑр ҫитермелли пӳлӗм йӗркеленӗ. Ача амӑшӗсемшӗн ҫакӑ питӗ меллӗ. Кунта 2 диван, кипке улӑштармалли сӗтел, алӑ ҫумалли кӗтес. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.